からお風呂入るよ。ケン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 お風呂入る？ケンケンお風呂好きだもんね。ケンタロウあふれる好きなケンタロウ。キミちゃんお風呂入る？お風呂キミちゃん嫌いだから今日入れるかな。あれなんやね、キミちゃんお水怖いもんね。ねキミちゃんねかわいいね。グリグリしてんの。グリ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 。はい、こちらがうちの大きい男の子です。みどりくん。みどりくん。みどりくんいつも外の椅子に座って寝てます。体重10キロ。もう。Hi everyone, I'm Daniel. I'm Yuka. And this is Kenken. Today is a very special day because it's Afro time. Afro time. Bath time. あ、3人揃いました。3匹。 Oh, here's Kimi-chan. Now, Kimi-chan is not gonna like a bath, but Kenken and chunky boy Mi-chan, they both like baths. So we'll start with them first. じゃあまずケンケンからお風呂行きます。古いタオルを使って行きます。Afro time! ケンケン。It's not too hot. ケンケン気持ちそうだね。ケンケンはすごいチルだね。So we actually found one or two fleas on the cats. So I think mainly because it's the season for fleas. So it's time to have a nice bath and make sure that Kenken and Kimi and Midori are all clean and nice. Look at that little skinny toe. Look at that little skinny toe. Okay, I've got to get the soup up. Alright, get the leather up. Okay. Oh, there's a flea. I found a flea. The flea's gonna drown. Drown. Okay.
キミちね。いつもこうやってお風呂である程度水を張って、その中でやって最後すすぎを流してあげるっていう感じですね。で使ってるシャンプーはダニエルが買ってきたこれフリー&テキシャンプー。ケンケンが一番簡単。もうお風呂他のでももう一匹のみどりくんも結構おとなしいですけど、キミちゃんはね全然好きじゃない。キミちゃん引っかき回してね、すごいね。なのでキミちゃんはちょっとダメかな。また入れられる。かわいいお手手がペンになってる。かわいい。好きじゃん、ケンケンお風呂。温泉。温泉だよ。そんなに頻繁にはお風呂入れませんけど、年何回ぐらいだろう。4 or 5 times a year. ケンケンどこ行くの？セサミストリートのバスターです。ダニエルの子供の時のじゃない。This is a pretty vintage towel. I know. So So cute though. I This is like from it. like 1980. 1980年代ヴィンテージバスタオル。Come on. こっち見て。気持ちよかったですか？どうでした今日は？ How'd you feel? Princess? 気持ちよかった？Okay, good one. はい、いってらっしゃい。次は、はい、来ました。滑ってる、滑ってる。ちょっと乾かした後でね、トライしましょうね、ケンケン。ね、ケンケン。Next up is みどりくん。みどりくんは10キロぐらい、9キロかな、コトラぐらいあります。コトラネか。このみどりくんはケンケン、今さっきお風呂入ったケンケンの息子です。ケンケンは入り猫で、さっきのバルコニーに野良猫で来ていて、その時にお腹にいたのがこのみどりくんです。みどりくんはやっぱりジューシーだからね、いっぱい飲みがいいそうな気がしますね。でちょっと太りすぎだからあんまり体を詰めずにまできれいにできなくて、食べる量も減らしていってるところですね。今ダイエット作戦中です。食べるのがね、好きでね、食べることが大好きだから、これもちょっとどうにかしないといけないんですけど、はい、またシャンプーをかけます。
だからもう毎日ブラッシングしてるし、お風呂もね丁寧にあげますね。気持ちいい、気持ちいいね。What is the face? 緑？かわいそう、かわいそう、キャッパ。おとなしいですね。Because fleas, they suffocate. Very quiet.ちょっと待って。ちょっと待って。You like food. You know you like food. You like to drink out of the shower. When the shower is on, you don't care if you get wet. Yes, yes, yes. Good boy. Good boy. Justちょっと待って。Almost done. Sip off, Kimi-chan. Good boy, yeah? Good boy. Get water on the ears, yeah? Yes, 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 yes. Right, pick you up. Yes, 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 yes. Mi chan desu. 綺麗になりました、みーちゃん。かわいいポー。見て、このポー。ピンクポー、かわいいね。綺麗になりましたね、やっとね。
見れば結構重労働ですね。多分犬も一緒だと思いますけれどね。2匹も3匹もいると時間かかります。のみがダニエルのひげに移ってきた。Okay, right, that's why you have to shave it. でもおとなしいね。すごい。OK、どうぞ。いってらっしゃい。もう一匹の猫もちょっと試してみたいと思います。あ、でももういないわ。She's disappearing。みーちゃん。他の猫は隠れちゃってますね。Kenken, see how you won't take a bath? I've got to put flea medicine on you. この子だけお風呂入ってないから嫌いなんだって。私たち3匹の猫がいて、最初にお風呂入ってケンケン、緑はケンケンの息子です。で、あとはキミちゃん、お風呂が嫌いな女の子ですね。その3匹と楽しく暮らしています。今日のビデオは私たちの3匹猫の紹介とお風呂タイムでした。Thanks everybody for watching another exciting episode of the Daniel and Yuka channel. I hope you thought our cats were cute, well, especially when they're at their most vulnerable, taking an offer on. So tune in next time. See you.